Tom. I Jonny Clayton neithiwr, y ferret, fel mae o'n cael ei nabod, wedi gobeithio ennill pencampwriaeth match play y byd am y tro cynta yn ei yrfa, yn y byd dartia, ond mi gafodd o ei guro yn hawdd o 18-6 gan Nathan Aspinall o Loegr yn y ffeinal. Mae Dylan Williams, sydd wrth gwrs yn rhedeg cyfrifon Twitter ag Instagram Dart Cymru yn ymuno efo ni. Dylan, bore da iawn i ti. Ia, bore da, Owain. Wel, lle aeth o'i le i Jonny Clayton neithiwr, Dylan? Di chwarae mor, mor dda yn y rowndiau blaenorol na. Ie, yeah, a ti'n bod, o edrych nôl ar y gêm neithiwr, sa'n credu ta'r ffaith nath Jonny Warren Wael, oedd yr heswm nath e golli, ti'n bod, nath Nathan Aspinall warae teg i'r boi, gynnyrchu perfformiad ysbrydoledig i fod yn deg, a ti'n bod, oedd e'n llwyr heiddi ennill i ail brif gystadleuaeth. Ti'n bod, un o motos Jonny yw, ti'n bod, os yw i fod, mae fod yn anffodus, ti'n bod, oedd y diwyed dartiau ddim ar ei ochr yn eithor, a ti'n bod, gyfyddefodd e wedi'r gêm, ti'n bod, ni allai ddadle gyda'r cynlyniad, a bod wedi cael ei giro gan y chwaraewr gorau ar y noson. Ti'n bod, os edrychwn ni nôl ar, ti'n bod, siwt aeth y gêm, ti'n bod, dechreuodd Jonny'n dda o'n i'n teimlo, ti'n bod, ddim beth i ni wedi gweld e'n perfformio fel yn ystod yr wrthnos, ond nath e ddigon i aros gyda Aspinall, a rhannodd y par y degleg agoriadol, ond droiodd y gêm wedyn yn y trydydd sesiwn, pan nath Aspinall gwneud i symudiad a themlan wedyn i ennill un ar ddegleg yn olynol, mewn cyfnod lle cyfyngodd e Jonny, i'r ffordd o Jonny wedi wario yn ystod wrthnos, a dwi'n mwyn llon llawodd artia dwbl, felly ie, oedd Jonny o dan lot o bwysau a'r pwysau oedd e ddim wir wedi bod o dan yn ystod gweddill o'r wythnos, ond dwi'n fel un i'n gwybod gyda Jonny, dwi'n byth yn rhoi'r ffidl yn y to, a fe frwydrodd e tan bod Aspinall yn bwrw'r dwbl fuddigol i gipio'r clws, ond dwi'n just ar y noson fel mae'n mynd rhoi weithiau. Ie, o ran y gystadleuaeth yma, pencampwriaeth match play y byd, fformat y gystadleuaeth ydy bach o wahanol os hoffi. Pa mor fawr ydy'r gystadleuaeth hon yn y calendar dartiau, Dylan? Ti'n sy'n ma'n cymaru efo gystadleuaethau fel pencampwriaeth y byd ag y meistri efo lle? Ie, wel, ti'n bod, os yw ni'n edrych ar y ffordd maen nhw'n cael ei rancio, hon yw'r ail brif gystadleuaeth yn y gamp, felly tu ôl i pencampwriaeth y byd, ti'n bod, y match play yw'r un ma pawb y moyn. Beth ni wedi gweld gyda Jonny dros y blynydde yw mae yn ennill y prif gystadleuthau yma, ond dim y rei sydd wedi rancio, felly mae'r arian yn gret, ond dwi'n mynd rhoi unrhyw pwyntiau ar y rankings fe, felly mae neithiwr wedi gwneud byd o waniaeth i hynny a wedi gryfau i sefyllfa. Ond os ystrychwn ni'n ôl fyd, bod ar beth sydd wedi bwydo'r llwyddiant a wthos yma, fydden ni'n gweud bod yr hunanfeddiant, y chysondeb, oedd y ddwy elfen, oedd wedi gweld Clayton yn plotio i ffordd i'r rownd erfynol, lle wylo ni'n cryfau gyda bob gornest, ond tyfod treni oedd nawr yr elfennau hynny oedd yn gryf yn ei gêm cyn neithiwr, oedd yr un oedd adael e lawr neithiwr achos y pwysau oedd e o dan, ond tyfod i ti Owain yn gwybod o feddwl y safon nawr sydd yn y gamp i gyrraedd ffeinal prif gystadleuaeth, tyfod mae'n tipyn o beth a ti'n bod o edrych nôl, mae'n mynd i ala gwbl yn odeu Jonny ddod dros hyn, fi'n gwybod ond ti'n erbyn penwthos nesaf fi'n siŵr fydd yn edrych nôl yn meddwl ti'n bod fi wedi wneud yn golew. Ie, ddaeth yn ôl yn gryfach gobeithio yn gwneud. Dylan, diolch i ti fel arfer am dy gwmni, dyna chi Dylan Williams yma sy'n rhedeg cyfrifon Twitter ac Instagram Dat Cymru. Ddim i fod i Jonny Clayton neithiwr, ond fi'n ddigon o gyfleon arall iddo fo, dwi'n siŵr yn ei yrfa. Daw cyfle eto, dwi'n siŵr. Mae'n tynnu